esta es una 2013 Dodge Grand Caravan con el 3.6. Vamos a ver. Esta trae un sonido en el motor que hace tic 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 tic. Y se va uno con la finta de que es uno de los lifters, de los balancines, pero el problema viene siendo esto: un rocket arm, un balancín. Aquí tiene el juego, está dentro del, ¿sí ven? Y este es el tiki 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 tiki. Como pueden ver aquí, yo solamente quité estos. Tantito se levanta y sale fácil. Y pueden cambiar el lifter también si quieren, o si no tienen el tic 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 tic.